Hello, Jiëŋ Comedian, ë këdë ka cï wek puɔl, wek acï ke muɔ̈ɔ̈th, yɛn cï ruɔ̈c me cök kek week. Ku dual, ku dual arëët, cä ŋil arëët. For some reason, I love this word. I don't know why, I think, but I love it. Yɛn ɛn cï bɛ̈n ke jök wek kacä, wiëc bï jök thok nyɔt bï ke yök kubu. I think, ke yen, ajök kuan ë Jiëŋ, ajök kuan ë thoŋ ë Muɔnyjäŋ. I think, kë wiëc ba lɛ̈k week, kɔc abɔ̈ thïn, we abä tït, këdë we apuɔl. Aya lueel ba yiëk record, bäk jal lök jök thïn, ke kɔc a cï guɔ lui enjoy. Okay, cɔl ka tït, të cï tɛ̈n kɔc ka ŋuan, wala kɔc ka dhiëc, ka buk jal jɔk. Ëë këdë we apuɔl kacä, kacä ke muɔ̈ɔ̈th, Alɔr, Martha, Liŋ Akot, ë këdë bɛ̈ny, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, apuɔl, Elizabeth, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Ajök kuan de ku looi, Jiëŋ Comedian. Ka wiëc ba ke bɛ̈i tɛ̈n. Ati, ke yen wa jɔ ke muɔ̈ɔ̈th, ɛn bɔ̈ ke thoŋ Muɔnyjäŋ, a very serious thoŋ Muɔnyjäŋ. Acï këdäŋ ca muɔ̈ɔ̈th në Syria. Ati, a very serious thoŋ Muɔnyjäŋ ɛn bɔ̈ ke yɛn, philosophy ë thuɔŋ Jäŋ. Na cï piŋ thoŋ Muɔnyjäŋ adik, kï lë bä raan aa lɔ̈ɔ̈m bä thiëëc, ë raan kënë lueel däm. Ati, na ye thoŋ Muɔnyjäŋ do, ye thoŋ Muɔnyjäŋ very serious. Ati, ko yïn ke wa bï cath ɣok yïn. Ati, ke yen na ya ke ya piŋ, ke gam ke ɛn yes. So de wiëc ba ŋic, so de clear, wek aa ya piŋ apath, acan ba jal jɔk. Ati, ye ke ɛn yes, or ye ke ɛn okay. Can ba tïŋ. It's so clear. Ati. Ahlan bek, ahlan bek. Ahlan bek. Ke yen so de tamam? Okay. Okay, cïn bundit kan ye tïŋ nhial, that means so de okay. Ati. Ke yen wek kacä, aya tïŋ adɛn cï bɛ̈n tɛ̈n, ë kueth, lë ba jɔk thïn tɛ̈n. Wek apuɔl gup. Yen, kë töŋ ë lɛ̈k wek, wek kɔc piŋ tɛ̈n. Ku jɔl a wek kɔc bï video kën lök yök baden, Jiëŋ Comedian yic. Wek aa liɛm keek. Kɛ̈ŋ luɛɛl tɛ̈n, wala jök luɛɛl tɛ̈n, keek aa jɔk ke ɣok, ɣok Muɔnyjäŋ. Ya këdäŋ en yïk an kek represent. Lakin acie ɛn acä kek. So, të deŋ en kë lɔ maan thïn, please, du ɛn ye condemn, because acie ɛn acä kek. I'm only telling ka thɛɛr ye kɔc liŋ. Alɛŋ path cökä. Kɔ piŋ, na jɔ kɔ piŋ, jɔ page dan kënë, ke nyaŋ thïn tɛ̈n, du kɔ nyiɛɛi kek yïn. Rin keek aa käŋ alɛŋ cökä. Ku kɔc mat muɔɔŋ. Yen we abï Nhialic dɔɔc kueen, adɛn cï bɛ̈n ya lueel, ala ke kueth kɛn ɛn bï jɔk. Tuɔba. Ala path. Yen kë tueŋ. Acï lueel la ke tik en kɔny raan wëu, tiŋ mɔu. Tik en cï raan dhen mɔu, geeu Madina dït ë cɔl Omdurman, ɣɛɛr Khartoum. Ku jɔ raan luɔ̈i wɛ̈ɛ̈r ke yiic, na le raan kuäk piny. Ke lëk raan ala yïn, ala bɛ̈i wɛ̈ɛ̈r cï ya köl, la wɛ̈ɛ̈r cï ka cï nhiäk, acïk ben dööt. Go raan lueel nyan ka ɛn, ɛn cï ŋɔ̈ŋ. Ɛn cï ŋɔ̈ŋ, yɛn acï cuɛi yɔm cuuth. Cɔŋ ɛn caŋ bɛn tiët yom kamith ajai. Adi, Go tik lueel aya, wën a nyan tui, ala yïn ke dhal aguɔp, la ka wiëc bïn lɛ̈k ɛn ya köl. Go raan lɛ̈k en la yïn ŋö ja dhɔl guɔp yen baai, la ke ŋɔ̈ɔ̈ŋ en cï lɛ̈k yen, ɛn cï ŋɔ̈ŋ, ɛn cï yuɛi, ɛn cï cuɛi yɔm cuth, je bï path ëbën. Go lueel kul yom kamis en yïn ŋɔ̈ŋ. La wɛ̈ɛ̈c cï ka bɛ̈ɛ̈i ya köl wën ëma. Kul yom, ku lɛ̈k ɛn lɛ ba tit yom kamis, ba tit yom kamis. Ba yï wɛ̈ɛ̈c cï man thiin cï ner. Cuɔl cï të ba ner cï da thuat. Go raan lueel, oh, Makei, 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 Makei. Ala ŋö dië? Go lueel yïn ca lat. Kul yom kamis, ku riɛc yɛn, ku riɛc yɛn, na ca yök, ke lueel la wëu aliu ya köl, wëu ca bɛ̈ɛ̈i ya köl. Ëtï. Go raan lueel yïn ca gam adï le wa lɛ̈t dok yïn. Ëtï, go tik lueel yïn ca lat. Anɔŋ kë loi loi. Go le wa lɛ̈t dok yïn, nyan wën tui ca gam wo, wa dar dok yïn. Lë ku wa jal jal, ka lɛ̈t dok rot ka paan baai tën. Wo aja rot alat käŋ jɛn ayic. La yïn ke këdu thiin cït athum athum. Dadi. Go kɔc, go diäär run kääc, go lueel, bï këc, bï këc, bï këc. Ala nyan, na ye wä tui kënë ka rɛc guɔp, ala yï bar jël ku. Tit yom ka mïth pin wɛ̈ɛ̈k ku jai. Ëtï. Bï tik ënhom puɔ̈t bï rot ku jël. Ëtï. Dɛ̈t ë kek rou ë käŋ de loi rot pan Muɔnyjäŋ. Ala ke tik ënë jal cam ke muɔnyde. Bï jal kuɛth. Ku jaka laak. Ku jaka lɔ ɣɔnden. Ku piny ë ruel. Dhiër acam kɔc. Ke keek aa nïn në këden thiin ë cɔl aken namasia, wala ɣön ë dhiër thoŋ dhan malual. Ke ɣön dhiër ë ke ye kuɛn thok piny apath, apath, apath. Bï dhiër bï cuk bɔ̈ ɣöt. Ëtï. Ke yen aa kɔc cï kuɛth wën path, ku keek aa jal mɛt muɔɔŋ, tik acï puɔ̈u mɛt mɛt, moc acï puɔ̈u mɛt mɛt panden, acïn macakël aliu. Moral pok. Ka tïŋ. Eeŋö bï tik lɔ thïn ëmën, bï këdäŋ riic? Alir. Tui. Ëtï, go moc muɔr miööc. Ala yaac ma jök. Yaac ma jöŋ din dit cï la mac tuuc, tuony lual awany. Ala bï ba kɛc ki adä. Koi. Uu. Go tik cuït, go tik lueel. Këdï pan ŋoc pan dɛ̈t cïn yic majamala. Go moc lueel majamala ŋö? Kɔc aa nïn ɣön dhiëric. Eeŋö cï rot jɔŋ jɔt bɛc looi cï dï ciɛɛth ɣöt kɔ̈u këlä? Ku jɔl looi ɣön dhiëric, bï ɣön dhiëric jal lɛk, jal aa macakël këlä. Go tik lueel ke cï këdäŋ ke yen aa kɔc liŋ, kɔc mabsudin. Ati. Tim ka cök ku dhuk ka buro deni. Ku jɔl lɛ ke kam thiin. Ke man thui jɔl nïn jal gua dɔm nyin. Ku jɔl gua ŋuɛt kam thiin. Bï këdä, bï yen bɛn puɔc cïn aya. Ku yuɔp thïn tup. Bï tik piŋ, go tik jal, aiwa. Go tik jal puɔ̈u, jɔl gɔny ŋëlë, jɔl lueel, aye, aye, wën ma. Go nyin ŋaany ŋëlë, ke naŋ nyin nïn cït kë diëër kë. Go lueel, ma jöŋ duun wën cï la mac tooc. Ale, ku go yen gual adhuk mɛn. Ati, ala cïn ca lueel ma jök acï la mac tony, tony tui, tony lual awany. Yeŋu go ma jök gual adhuk kam thiin. Ke jɔl ka ciɛɛth wɛ̈tic. Ke yök. Kë däk acï jal gual, acï jal gual looi kë tɔc. Ke ye duk rot ayek blame sometime. Ka tïŋ ke cït kë dhie muɔny jal lueel kan lɛ. Raan dɛ̈t ë rot yup atuɛlde. Muny dɛ̈t atuɛlde kuec muk na lɛ ke yup athɔr atuɛlde. Raan cï thɔr gut atuɛlde. Ati. Ku ka la tueŋ. Ku kë jal bɛ̈n tɛ̈n, en kë wën ya lueel kan la ke philosophy thoŋ Muɔnyjäŋ. Atïŋ, jal ka wo yïth tääu piny apath. Aa käk usra kek luɛɛl ya köl. Ke yen acï lueel mony tui acï thiëëk tiɛŋde. Ku jɔ rëër kekë tiɛŋde bïk dhiët mïth Kartum. Mashallah. Jɔ̈kken thiëëk wën kadï töm. Nyanden thiin acï jal ŋuan naŋ ruɔ̈n 16 nhial. Ku ruɔ̈n 16 nhial pan Muɔnyjäŋ ë kɔc kony kɔ̈k, ka jör kɔc. Ke yen baai ënɔŋ cɔk, kul ruɔ̈n baai naŋ cɔk, kul ruɔ̈n baai naŋ cɔk. Ke kënë acï tik jäl maan yic apɛi, yeŋö ye cɔk rëër paandiɛ̈ ruɔ̈n thok ëbën? Go investigation jal looi. Na le investigation looi bï yök ŋö cï cɔk nyuc baai paande, ke le yök yen mony cï thiaak adak röt, very lazy man. Raan ë cam bï cam bï cam bï tuc nɔ̈k bï lui sweat. Ku na le luɔi, ë ka la luui ku go dhuk kam thiin. Go tik jäl kueeth yic apɛi ku jɔ lueel mony kën, aba lat. Moc acä bɛ laŋ, ɛn cath ë cï cök ŋaŋ. Këdäŋ aba tiɛɛt adak röt ënë ca jɔt, ca man guluŋ jɔt kam rem ɣɔn cï thiäŋ lɔ̈ɔ̈r. Ye, ë jal cath jam röt. Dhurup acï baai dɔm, ë ka cï dom dom wäär dɔm ë nyai nyai torit. Dhurup acï bɛ̈n jäl baai. Kɔc aa rëër, kɔc cï nyin ŋɔ̈ŋ ŋɔ̈ŋ, kɔc aa cï juët, kɔc aa cï cam kun thiinë, ɣön thiinë, rap rinkä. Këriëëc ëbën ë kë thiinë. Tik jäl maan yic apɛi, panden ŋö cït kën min nal adïnök ya. Ati, ë cath lɛt röt. Ke yen, na ɣɔn ë kal tök ke jɔ luɔi tik kekë muɔnyde. Jɔ lɛ̈k muɔny, jɔl muɔnyde riɛl dom ë jërin diŋ abuk acï tueny. Ciɛɛt adak röt jɔl kuany puur thiin cie këdït. Ciɛth nyuin nyuin kek yen ke la domic. Ku jäl tik nyan wën tui. Cï dhiëët ku ŋic muk. Tïŋ naŋ puɔ̈u. Jɔl luɔnde jɔl yiëk takatit tëden bï luɔi yen. Kë cït kë wäär cï John Kudus ë lueel ëlä, ëlä tik ë riëël bei bï biöc kekë doom. Ku jɔl bɛ̈n jiëër ke töny pïu. Ku jɔl piny rëët bï la ɣɔ̈ɔ̈ŋ la kuany tiim. Yen tïŋ kënë acï yök aköl ruel. Ë bɛ̈n ke lër, ku jɔl tuɔ̈c ke jäl, ke lɔ köl nyin ciëën tɛ̈n. Go lueel lä ke ke mec yen ë kaŋ dhiëc. Wɛ̈t jɔl tik jäl, jɔl pïu lɔ bɛ̈i. Ku jɔl piny rëët ke la kuany tiim. Ku adak röt domic. Apur. Adak röt ë jɔk luɔi saa 6. Saa 6. Saa 7. Saa 8. Jɔl ke saa 9 ke wëlic. Guɔ dhuk baai. Ku tik aŋoot kueny kueny tiimic. Awïc lë na cï tiim bɛ̈i la cï ke piɛɛr piny. Ka jɔl lɔ kärap kekë doom, bien kë rap thiik cï ka dït ka bï ke guan niɔɔni. Pan ye kɔc cam thïn kë thiin cï kɔc kueth. Ka tïŋ. Wɛ̈t, të wën le yen bï la buɔ̈c kekë tiim. Ke mony tui go lok bɛ̈n saa 9. Ku ciën ke nyanden thiin wën ë umur 16 nhial kënë yöök la moor akö. Go lueel ama ka cï la kuany tiim. Go lueel mandhië, na ye moor kën kek a wiëc wiëc rötde. Kun looi tɛ̈n la ka cï akɔŋ dööt aŋuan. Lɔɔr ɣöt mandhië na naŋ nyum rinkä, ke get kɔ̈ɔ̈th, ku yath ke doŋ, ba ke gut kɔ̈ɔ̈th, ba ke gut kɔ̈ɔ̈th, ku lɔc ke bɛ̈i tënë ɛn, bï ɛn ke röt dööt cï meth jal adöŋ kekë nyum. Kam thiin wën kï ɣɛt nyum kï en guak thök. Ke yen bɛ̈n nyan wën tui wën cï la jiër kekë tiim. Jɔl ke riɛɛc piny kurup, ku jɔl ë nhom buɔɔm, ku jɔl ë yu ɣa nhom. Wɛ̈tdɛn ba nhom bɛn naŋ nai nai yɛn kënë. Nyiëmde kï jal jäl ëbën. Ku jɔl nyanden thiin wën yɔɔk ala mandhia päl döŋ ku bär, lɔɔr gam töny pïu yic, lɔɔr gam pïu ba ke riëŋ ɛn la jɔt jɔt ë tiim ka cä miön puɔ̈u kek akɔ̈l. Go meth döŋ tääu piny ku kɛt cïn ke pïu ke gem. Ku jɔl ke bɛ̈i ku ɣök ke man. Jal man ke dek, ëna cï apuɔ̈u yor, ke jɔl bïny pïu jɔl tɔ̈ piny ku jɔl thok gua wïïth këlä, rin meth cï gam pïu ku dhuk döŋ. Awën dek en pïu jɔl thok gua wïïth ku cïn ke meth en thiëëc ë nam en mandhia, eŋu cï gua lok yäth döŋ ŋu loi? Go lueel, go meth lueel la ma cie wä en cï lok bɛ̈n tën ku lueel la, ala kun loi ka cï ye döt. Ala ka ŋuɛ̈ɛ̈n ba nyum rin ka la ba ke nyääŋ kɔ̈ɔ̈th ku guöt ke yic ka la, la ba ke riëŋ en la ke ye miön puɔ̈u. Go tik lueel la cie wuur path. Cie wuur ŋiɛc miëth ku kuöc luɔi. Thɛɛ man wuur mandhia. Wuur kën amɛt, kën amɛt puɔ̈r. Ke wuur ë pur liak liak, ë pur liak liak, cä kɔn dek pïu apuɔ̈th yic. Wuur path. Wuur path abï thar juet. Lɛ̈k abï thar ya naŋ wïn dït kɔ̈ɔ̈th cï morondo cï tim der. Thɛɛ man wuur mandhia. Wuur bï ŋek abiör, bï ŋek ɣɛr tuur, bï ŋek abiör, bï ŋek ciet mer yith. Mandhia. Të wën ŋuɛny en käkken ka bï ye puɔ̈u dööt. Ke man ke yen min jiɛɛm en ka la atu athuɛt, athuɛt ke thiin det. Sana wa nus, ke cï thiɔ̈k bï nyueth, ke cï man thuat ë kën ruu ke thuin ye thok. Ë man cï wun caal, ë man rac, ë man thuëëdan puɔ̈u bei ëbën. Ke piŋ man röl ɣöt ku lëk yic. Go man muɔl ye lɛ̈tken dït wën ŋuɛny thïn ke ya. Ku cɔɔl nyanden wën ala bär mandhia. Bär jɔt aliɔɔk ɛn. Ka mïth ë dhiëët ku mïth ke ruɔk ciëën abï kɔc lec ciët juäl. Pan rɛɛc ŋö jɔl Nhialic yiëk ɛn ke la pan map thïn. Të wën dhëëden ka ken ka thïn. Kë dɛ̈ rëë moc ɣöt, dɛ̈ rëë moc ɣöt cien guar bɛ̈n bei wun thɛɛr ka cï tɔc, acï ŋic. Aye lueel ka cï bɛ̈n lëm ë nyuöm ku dhuk domic raan acï guar tɔc wun thɛɛr ë dhuk ɣöt, aye apiŋ ëbën ka lueel ka. Ka tïŋ, go ye röl jal tuŋ ɣöt, very lazy man. Go nyande jal thiëëc ë wuur arɛ̈ɛ̈r ɣöt. Go nyande lueel ka cï bɛ̈n wun thɛɛr ke na mën tïŋ yïn nyuöm ɣaal kën ma arɛ̈ɛ̈r ɣöt. Go lueel bï kë. Ala yen mɛn ane cï apuɔ̈th thiäŋ awëny, ala yen cï lɔc nyuöm ɣɔ̈l ba yiëk en. Buk, I think. Ala bï en anɔk, ku ɛn acï jam. Të cɔŋ en abɛn nɔk la, la ke ɛn ë jam. Jam apuɔth, guɔ̈p thiai. Ka tïŋ, ke yen wek kacä. Wek acä nhiaar pɛi, wek acä yek cä joi na. Ka tïŋ, ke yen cal ka jal dhuɔ̈k piny kala. Philosophy thoŋ Muɔnyjäŋ kïn, të niŋ raan cï lëu bï ye detic baden. Yɛn të lɛt ɛn yïn mën ëlä, ala yïn, yïn acï ram kek yɛn. Rin yïn alaaŋ yïn, yïn ye puɔ̈r göök, yïn ye luɔi göök, yïn amɛt puɔ̈r. Ke yïn apur liak liak cä kɔn dek pïu apuɔ̈th, wɛ̈t de jë ŋö diök. Yïn apur liak liak cä kɔn dek pïu apuɔ̈th. Yïn alaaŋ, yïn ë cɔk nɔ̈k të bï ruel ba thar juët, lɛ̈k ba thar ya naŋ wïndït kɔ̈th cï mɔrondo cï tim der. Wɛ̈t de jë ŋö diök. Yïn alaaŋ na cɔŋ a lotion ye kɔc tɔc. Ë ye göök, cï rot lëu ba ɣɔɔc. Ku jɔl a cath, yï cï ŋek atuur, yï cï ŋek ɣɛɛr biöör, ba ŋek cït mïr yïth. Philosophy thoŋ Muɔnyjäŋ. Të cïn ke deet yic ka funny, ku na ka ke deet yic ka cï lëu bï ka funny nɛn. Wek aca ke muɔ̈ɔ̈th. Video cï bɛ̈ny lueel ka cie looi bär apɛi, ke ben kɔc cut gup. Anyïkööl kaarou aake rɛ̈ɛ̈r thïn, aake ca lueel ba ke kiɛɛt ye cök. Lakin acï rot ben kït video ye ku wïc bï ya 20 minute at least. Adi, abï ba ke ben kït video dɛ̈t, ke wek aca ke leec, dɔ̈ɔ̈r Nhialic ke wek, niŋ raan tɔ̈ ke yɛn tën, support kan aca tïŋ cï la mïr mïr, wek aca ke leec apɛi. Ku na tɔ̈ support cït ke thïn, I believe ke ka juëc abï ben ciëën, na ye nhiäk, ku lëu rot, ka anyïkööl ke ba ke kït, anyïkööl are different. There is a difference between telling kam, ku jɔl a joke cït ëkä, ku jɔl a kït anyïkööl. Anyïkööl ë ye puɔth ba kït ba looi bï ya cït waak. Adi, ke kënë joke, lakin nhiäk bɛk piny, adi, të lëu rot, ka anyïkööl ke ba ke kït cït piny kën. Adi, dɔ̈ɔ̈r Nhialic ke wek, wok abï yök kɔ̈k yiic. Bye.